Battery solar kichoh thei thei na kichoh uva, anei lou hon vang kingol ji. Na kichoh na nang? Kichoh na hi. Hei, chan. Aman ka doh lang ka. Ijat ijat sao ha ba? 36 ti lang ti ve. Eh, bai. Ni thum ni li vel hi Lamka khopi mei hung talou. Hijeh a mi jousen hiche lai mun ha jot jeng uva hin na, solar plate akichoh uva. Ave abo mi ho ha. Luminous solar plate 170 watt. Mi ho ha. Electric umlou jeh a, hiche lai dukan a mo alun ta jeng ahitai. Bai, bai nam. Jat na pi am? Asei tong man he. Chi, nang ai long. Tulai tah hi solar plate battery jo ho alap pen uve na. Eh, vlog hi bou chu. Electric hung lou jeh a boi ho. Jat jat sao ha cho hi. Yo, khu 15 man chu. 17,000 kijin na hi vang a mo hin 15,000 a piu hi na. 14. 14,000 chan na. A, phai, phai. Alun thei jeng in. Ipi kihal thei jeng jingkah mata pat in. Laiya mi kiline jeng. Mei hung lou jeh a hitia hi battery solar kichoh thei thei na kichoh uva, anei lou hon vang kingol ji. Dukan khat ni thum lai chan hi electric kiti le mei vah lang pang kijohna mun ahi. Na sir, na kichoh na nang? Kichoh na hi. Hei, chan. Aman ka doh lang ka. Jat jat sao ha ba? 36 ti lang ti ve. Eh, bai. Na kichoh ha? Loipa Lamboi ang na omen. Kom jing di tas. Kom jing di. Lai hi tu chung ni thum ni li lang Meitei hon electric kap set jeh uva chu. Eiho Kuki Zo chate Lamka khopi sunga mi jouse boi gam ta. Min dang boipi talou, a phone battery hinna ding kingaito, anei hon chu akichoh u. Kiman cha cha kiti le, 15,000 chung vang ahi jeng. Min kipodoh pen. Electric hung lou jeh a nahung u ham, ahilou le ipi ngaito a nahung u ham? Sopite ho, ni li ni nga lang ahi tan tabang a Lamka khopi mei hung lou jeh a boi ni. Ka ve leu chun tua mi jouse ta waiting list a kigol jeng ni lhum kei a. Hichu, iji cha sanga electric ti sei dam battery bou kigel gel jeng ahi tai ti chu. Kan phung doi. Hai ang White House kitin lai a battery jona khat ahi. Heo na siam sam lai ha. Chai tam. Acha, acha, acha. Salon close na bol ta. Hichu le hair wash bol a hung dam ka.